Minister Presidente Eman ta na Brussel pa orientá su mes riba e relashonnan ku Union Europeo. Nos ta na Parlamento Europeo kinan awe, kaminda ku a kaba di tuma lugá un konferensia riba nivel haltu, kaminda ku representante di diferente paisnan i teritorionan di Europa, huntu ku Komishon Europeo i huntu ku Parlamento Europeo a interkambiá di opinion i hasi diferente presentashon tokante e temanan importante pa kada un di e LGOnan. Den kaso di Aruba, Premier Eman hasi un presentashon riba e forma kon Aruba ta manehá su agenda di sustainability i kaminda ku energia renovable, renewable energy, ta un parti importante pa logra e sosiedat sustainable ku un mihó forma di kulminando den well-being, manera ku Premier Eman ta bisa hopi bon na ingles, den nos komunidat. Hopi importante ta pa e Aruba sigui buska oportunidatnan europeo kaminda ku e posishon ku strategiko ku Aruba tin den Latinoamerika por trese benefisio pa negoshonan europeo pero tanto latinoamerikano ku por hasi uso di posishon spesial ku Aruba tin den diferente reunionnan ku ta bai tin. Ta bai enfoká riba e instrumentonan ku por ta available ku Aruba por hasi uso di dje. Den e konferensia aki ta ta presente e Minister Presidente di Aruba, ta ta presente e Minister Presidente di Groenland, e Minister Presidente di Nieuw Caledonia i e Minister Presidente di British Virgin Islands ku ta e kuater LGOnan mas aktif den Brussel. Nan kada un di nan a hasi un presentashon riba loke ta e temanan importante pa nan pais. Den kaso di Groenland esei ta ta e issue di climate change, kaminda ku e dor di e kambio di klima e ijs ta bes ta smelt i esei ta un problema real na Groenland. E British Virgin Islands a su primer minister a hasi un presentashon tokante e biodiversity, biodiversity ku ta hopi importante pa British Virgin Islands kaminda tin un sierto threatsnan pa ku e naturalesa i ki instrumentonan tin available na Europa pa yuda nan balansea esei. I e minister di Naturalesa di New Caledonia kende a hasi un presentashon tambe ariba e tema di biodiversity.